Take me back where I belong. Take me where this heart was born. Just take me as I am and let me stay. Take me home. Could you take me home? Never matters how far I go. Could you take me home? Gudden Owend léif Invitéen. 50 Joer Goodyear, dat muss natierlech gefeiert ginn. An an dësen Halen hei hannert mer hu bis haut ëm déi 98 Milliounen Pneuen d'Liicht vun der Welt erbléckst. Wéi bei alle Gebuerte geet dëst awer och net ouni Hiewann. An an dësem Fall sinn dat 3.800 Employéen an Aarbechter, déi Dag fir Dag dofir suergen, dat de Pneu un d'Rulle kënnt. Een, deen d'Leit alleguerte beim Numm kennt, dat ass de Portier. Sou gëtt emol op jiddefalls hei behaapt op der Goodyear. Ob de Portier wierklech iwwert alles Bescheed weess, dovunner wëlle mer eis elo selwer iwwerzeegen. Also kennen d'Leit net alleguer mam Numm, mee mir kennen se scho vu Gesiicht aus méi oder wéiniger. Da wësse mer, datt et eiser Leit sinn. Saachen, déi de Portier elo net weess, déi kënnen d'Employéen an d'Aarbechter hei an den internen Zeitunge vun der Goodyear noliesen. Mee deen allerleschte Beschass, dee gëtt ee just nëmmen an der Kantin gewuer. Keng Zäit, nom Iessen en Tëmpchen ze halen. Hei an der Tire Plant gëtt geschafft bis de Schweess drëpst. Mister Bombastic, we want is a bombastic, romantic, fantastic lover, Shaggy. Mister Lover, Lover, mm, na Mister Lover, Lover, girl. Mister Lover, Lover, mm, na Mister Lover, Lover. She call me Mister Bombastic, tell me fantastic, touch me on me back, she says I'm Mister Romantic, call me fantastic, touch me on me back, she says I'm Mister Ro. Sou, an lo kommt mat, da gi mer bis an d'Rollplant kucken. Well hei ginn d'Forme gegoss, an deenen herno an der Teierplant d'Pneuen dra gebak ginn. An trotz Dausende vu Maschinnen, ouni de Mënsch geet et och hei net. Sou, hei hannert mir ginn nun d'Modelle gravéiert a wat dat genau ass, da gi mer mol ee froen, well dat interesséiert eis dach. Sou, wat maacht där genau hei? Majo, ech sinn um Gaang ee Modell ze gravéieren fir ee Camion, also et ass ee Camionsdesign. Jo, fir esou ee Pneu, fir esou ee Modell ze gravéieren, mir gravéiere jo elo nëmmen een Deel, schafft een ongeféier, dat leien ass eppes zimlech Komplizéiertes, sou etwa 70 bis 80 Stonnen. Moien. Firwat muss een hei Sécherheetsbrëll undoen? Da ass wéinst de Spéin, wéinst de Maschinnen. Dat ass immens geféierlech, zum Beispill wa lo hei Spéin duerch d'Géigend géife fléien an d'Aen oder sou. Wire Plant. Fabric Plant. Aarbechter an d'Maschinnen och gutt Aarbecht geleescht hunn, dat kënnt een hei am Tire Finishing bis an de klengsten Detail nopréiwen. An hei geet et e bësschen zou wéi an engem Spidol. Hei ginn d'Saache gerëntgt a se kommen ënner d'Messer. Hei am techneschen Zentrum vun der Goodyear, do dämpen dacks d'Käpp an d'Computeren, wann et heescht, nei Pneue z'entwéckelen. Zum Schluss wëlle mer natierlech och kucken, ob de Goodyears Pneu dat hält, wat e versprécht. An duerfir dréine mer elo mam Marcel e klengen Tierchen. Bis dech eng aner Kéier, Äddi! Sensationnel. Quand même Goodyear, hein. Il a mis les petits plats dans les grands, hein. Hein, extraordinaire. Jo, hei war et schéin.